פיין, אונז האלט מיר דא דף ס"ו עמוד ב', מ'האלט אינמיטן די סוגיות פון ייאוש און שינוי השם, ייאוש מיט שינוי מעשה, so נעכטן האבן אונז געזען אז א גנב איז קונה מיט שינוי מעשה, אויב ער טוישט עס, ער גנב'עט חיטים און ער מאכט דערפון מעהל, ער גנב'עט העלצער און ער מאכט דערפון כלים, איז דעמאלטס דארף ער נישט צוריק געבן די original זאך, ווייל די original זאך איז שוין, meaning די וויי, די מעהל איז זיינס, די מעהל האט ער קיינמאל נישט געגנב'עט, די מעהל איז זיינס, ער האט קונה געווען די מעהל. און אזוי אויך די כלים. אבער ער דארף צאלן, ער דארף צאלן וואס איז געווען, ער דארף צאלן וואס איז געווען ווערט בשעת די גזילה, אדער קען זיין בשעת די שינוי, על כל פנים איז אזוי, דאס איז א שינוי מעשה, א שינוי השם איז אפילו די עצם זאך האט זיך לאו דווקא געטוישט, די עצם. וואס איז געווען די case פון די פון די שינוי השם? די שינוי השם די case איז געווען אז איינער האט אפגעמאכט אויף א גרויסע שטיקל לעדער אז ער גייט עס נוצן אלס א טיש, איז דעמאלטס האט עס באקומען א שם, האט עס באקומען די שם, איז וועגן דעם הייסט עס א שינוי. אבער און וועגן און בקיצור דאס איז א שינוי. דאס צוזאמען מיט יאוש, אונז האבן געשמועסט אז שינוי השם קומט צוזאמען מיט יאוש. אז די שינוי השם איז גענוג, אונז האבן געזען אזוי, יאוש איז א מחלוקת, יאוש אליין איז א מחלוקת, רבה רב יוסף אויב יאוש אליין העלפט אדער נישט, אבער על כל פנים, יאוש מיט א שינוי השם איז זיכער גענוג עס זאל זיין א שינוי אז די חפץ זאל באלאנגען פאר די גנב און ער זאל עס נישט דארפן צוריק געבן נאר ער זאל דארפן צאלן געלט אנשטאטס דעם. פרעגט די גמרא אויף די יסוד אז שינוי השם איז א שינוי, איז האלט מען דא דף ס"ו עמוד ב' והרי מריש, דריי פיר פיר שורות פון פון אונטן, והרי מריש דכשינוי השם, א מריש איז א beam, איז איז דא דא א גרויסע beam, וואס דאס איז דכשינוי השם, פארוואס? דמעיקרא קשירה והשתא תללה, איינער נעמט דעם beam און ער לייגט עס אריין אין די דאך, ער בויט אריין די די beam אין די אין די דאך, איז דעמאלטס הייסט עס שוין נישט קיין beam, איינער קוקט ארויף אויבן זאגט ער נישט, ער זאגט נישט דאס איז א beam, ער זאגט דא איז דא א דאך, איז אויב אזוי פארוואס איז די הלכה ותנן על המריש הגדול שבנאו בבירה שנולד לדמיו מפני תקנת השבים אז איינער האט אריין געבויט איינער האט געגנבעט א גרויסע beam און האט עס אריין געבויט אין די דאך איז דעמאלטס דארף ער נישט גיין יעצט אראפ ווארפן אויב ער וויל תשובה טון דארף ער נישט גיין אראפ ווארפן די דאך עס איז אים גענוג אויב ער געבט צוריק די געלט א תקנת השבים א תקנת חזל בעצם אוודאי וואלט ער יא געדארפט צוריק געבן די beam נאר חזל האבן מתקן געווען א תקנת השבים מ'האט מורא אז מענטשן זאלן נישט תשובה טון אזוי, ווייל איינער דארף, איינער, שטעל דיך פאר איינער האט געבויט א גרויסע הויז און יעצט האט ער א beam אין די אין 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 די דאך, און למעשה ער וועט קומען צום רב און די רב זאגט אז דו ווילסט תשובה טון דארפסט צוריק געבן די, ס'איז נישטא קיין שינוי מעשה, די beam בעצם נישטא קיין שינוי מעשה, די beam קענסטו אזוי ווי ס'שטייט און גייט קענסטו צוריק געבן די beam, ס'וועט נאר צופאלן די גאנצע דאך, איז די רב זאגן too bad, נישטא קיין שינוי, נישטא קיין ייאוש, אפילו איז יא דא ייאוש, ייאוש איז נישט גענוג, און דו דארפסט דארפסט גיין עס צוריק געבן, האבן חזל מתקן געווען אז זאלסט קענען צאלן די געלט, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב א שינוי השם איז גענוג, וואס דארפסטו א גרויסע תקנת השבים? יעצט הייסט, קיינער רופט עס יעצט נישט קיין beam, יעצט הייסט עס א דאך, אויב ס'איז דא דא א שינוי איז גענוג אז מיט די שינוי די שינוי השם, אויב ס'איז אמת אז שינוי השם זאל זיין גענוג, זאל מדינה נישט דארפן צוריק געבן די beam. טעמא מפני תקנת השבים ולאו הכי הדר בעיניה. איז לכאורה זעסטו פון דעם אז א שינוי השם איז נישט גענוג, אמר רבי יוסף, מריש שמו עליו, ס'הייסט א beam אפילו ווען ס'איז אריינגעבויט אין די דאך, דתניא, צלעות הבית, אלו המלטטין, והאובים אלו המרשת. מ'רעדט דארט פון די בנין בית המקדש השלישי, איז שטייט דארט איז די פסוק מתאר דארט וויאזוי עס גייט אויסזען, איז מיטן רעדט ער וועגן די צלעות הבית און די אובים. וואס זענען די צלעות הבית? די צלעות הבית זענען די frames אין ווי מ'בויט אריין די beams, און די אובים זענען די beams. זעסט א קפארן און מ'רעדט שוין אז ס'איז אריינגעבויט אין די דאך. זאגט דיך וויאזוי ס'זעט אויס. און זעסט אז מ'רופט עס מריישין, די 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 תרגום אדער חזל וואס זענען עס מסביר, רופן זיי עס מריישית, איז הייסט עס א מריש אפילו ווען ס'איז אריינגעבויט, זעסט דאך אז זיי רופן עס א beam אפילו ווען ס'איז אין די דאך. און ממילא מריש שמו עליו, ס'איז נישט געווען דא קיין שינוי השם. דו פרעגסט מיך, לכאורה אויב איז דא א שינוי השם, איז. איז פארוואס דארף מען א תקנת השבים? זאגט ער ס'נישטא קיין שינוי השם, ס'הייסט א מריש אפילו ווען ס'איז אריינגעבויט. רבי זירא זאגט א אנדערע סיבה, ער זאגט ווייל שינוי החוזר לברייתו בשינוי השם לא הוי שינוי. ער זאגט אז סוף כל סוף די זאך איז א שינוי החוזר לברייתו, meaning אוודאי האסטו דא געמאכט א שינוי. יעצט הייסט עס נישט קיין beam, יעצט הייסט עס א דאך. אבער די שינוי קען מען צוריק דרייען די זייגער און ס'קען נאך הייסן א דאך. meaning ווייץ קען שוין קיינמאל נישט און מעהל קען שוין נישט קיינמאל ווערען ווייץ, okay דארט איז דא א שינוי מעשה. אבער לאמיר זאגן אפילו זאגן ביי טלה ונעשה איל, אויב מ'גייט רעדן דא אז דארט איז געווען א שינוי השם, איז יענע שינוי השם קען מען קיינמאל נישט צוריק דרייען די זייגער, אין הכי נמי נישט געווען קיין שום שינוי מעשה, אבער די איל קען נישט ווערן א טלה נאכאמאל. דא, די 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 גג קען ווערן א מריש, נעמסט אים ארויס קען ער ווערן א מריש, יעדע סוכה קענסטו בויען א גרויסע beam אינמיטן, יעצט הייסט עס די דאך פון די סוכה, מ'נעמט עס ארויס נאכדעם איז עס א beam נאכאמאל. איז היות און ממילא די שינוי השם איז נישט שטארק גענוג ווייל היות איך אויס לבריות איז וועגן דעם איז דער מריש איז נישט קיין שינוי השם. פיין. פרעגט די גמרא ושינוי השם שאינו חוזר לברייתו מי הוי שינוי? גייט די גמרא יעצט פרעגן אז בעצם ער האלט אז א שינוי השם בכלל קיינמאל נישט נישט קיין שינוי. ווי ווייס איך? ווייל, לאמיר געבן א קליינע הקדמה'לע. די הלכה ביי א מקווה איז, א מקווה דארף זיין מי גשמים. יעדער ווייסט דאס. מקווה דארף זיין מי גשמים. מים שאובים זענען פסל'ען א מקווה, נישט נאר מים שאובים איז פסול זיך צו טובל'ען אין, ס'פסל'ט א מקווה, אויב א מקווה איז ווייניגער ווי פערציג סאה, און יעצט, איך וועל לאמיר זאגן דרייסיג סאה, יעצט האב איך אריינגעלייגט דריי לוג פון מים שאובים, איז א לוג איז ווייניגער ווי א סאה, אבער איך האב אריינגעלייגט דריי לוג מים שאובים, האב איך יעצט גע'פסל'ט די מקווה. meaning די גאנצע מי גשמים דארף אלץ ארויסווארפן, מ'דארף אנהייבן פון אנהייב. ווייל יעצט אזוי, אויב איך האב פערציג סאה מים מי גשמים, קען איך אריינלייגן דארט מים שאובים פון דא ביזן הימל, ס'נישט קיין נפקא מינה. אבער צו שאפן א מקווה דארף עס זיין ריין מי גשמים. און אויב איך האב דארט אריינגעמישט מים שאובים, דריי סאה, דרבנן איז פסול. פיין. איז יעצט, יעצט וואס, וויאזוי ווערט עפעס מים שאובים? אפילו אויב איך נעם מי גשמים, איך לייג עס אריין אין א כלי, מים שאובים מיינט געשעפטע וואסער. דאס איז וואסער וואס נישט רעגן וואסער, דאס איז געשעפטע וואסער. so, אויב איך נעם וואסער פון א כלי, אין א טאפ, און איז דאס מים שאובים, ס'איז געשעפט, right? so א כלי איז א פראבלעם. so וויאזוי מאכט מען א מקווה? בעצם דארף מען עס לאזן אריין, אריין, אריינגיסן אריינגיסן מי גשמים, אדער קענסטו מאכן כל מיני pipes, זעהן מקוואות האבן funny pipes, וואס וואס נעמען אריין די וואסער די מי גשמים וואס קוקן, איז איז זיי מעגן זיי דארפן זיין, ס'דארף זיין זאכן וואס זענען נישט וואס קען נישט מקבל זיין די וואסער, so ווייל אויב די וואסער קען זיצן דארט איז עס א כלי, so וועגן דעם דארף זיין pipes וואס גייען אויף אראפ, pipes וואס האבן נישט קיין שום bumps אינמיטן, ס'דארף זיין ס'דארף פארן אינגאנצן פיין. די גמרא רעדט דא אז איינער נעמט א בלאק פון האלץ און ער מאכט ערשט די א pipe אין דעם, א קאנאל אזוי אין דעם, איז די ראשונים זענען מסביר ס'האט קליינע bumps אינעווייניג די וואסער קען זיצן ממילא איז א פראבלעם, איז אויב מאכט ער ערשט די כלי נאכדעם בויט ער עס אריין אין די קרקע אז די וואסער זאל דורכדעם אריין אין די מקווה איז דא א פראבלעם ווייל האסט געמאכט א כלי, יעצט די כלי גייט די וואסער אריינגיין דורך די כלי גייט עס ווערן מים שאובים. איז וועגן דעם וואס מען דארף טון איז דאס ערשט אריינבויען אין די קרקע, זאל ווערן מחובר לקרקע, עס ווערט מחובר לקרקע, נאכדעם גראב, נאכדעם carve ארויס א קאנאל אזוי אין די האלץ, אזוי די איז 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 קיינמאל נישטא קיין שום כלי, ס'איז אייביג מחובר לקרקע, נישטא קיין שום כלי. יא, דאס איז וואס מען דארף טון. און דאס איז די זאך. זאגן מיר אזוי, והרי צינור, צינור איז אזא pipeline, ס'איז נישט א pipeline, ס'איז נאר, ס'איז אזוי האלב אויפגעשניטן. ס'איז אפן פון אויבן. והרי צינור דמעיקרא קציצה, אין אנהייב הייסט עס א שטיקל האלץ. והשתא צינורא, און יעצט הייסט עס א צינור. ותניא, צינור שחקקו, א צינור וואס מ'האט חוקק געווען. וואס מען האט ערשט געמאכט די לאך ולבסוף קבעו און נאכדעם האט מען עס אריינגעגראבן אין די קרקע פוסל את המקווה דאס פסל'ט די מקווה קבעו ולבסוף חקקו אויב מען האט עס אריינגעבויט און נאכדעם האט מען עס ארויסגעקויפט אינו פוסל את המקווה. פיין. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. ואי אמרת שינוי השם מילתא היא, אויב שינוי השם איז א נפקא מינה, איז אפילו קבעו ולבסוף חקקו אפילו איך האב עס ערשט אריינגעבויט און נאכדעם האב איך עס אויסגעשניטן, נמי ליפסל, זאל עס נאכאלץ זיין פסול. ווייל למעשה הייסט עס יעצט, ס'הייסט א כלי. ס'איז דא א שם כלי אויף דעם. ס'הייסט א צינור. זעסט דאך א צינור איז א כלי. ווייל זעסט אויב דו האסט געמאכט די צינור פאר דו האסט עס אריינגעבויט, איז עס א פראבלעם. איז אויב א שינוי. איין מינוט. יא, פרעגט די גמרא אז אז אויב אויב א שינוי השם אויב א שינוי השם מאכט א difference, לאמיר זען, ווי זענען מיר אונז דא? ואי אמרת שינוי השם מילתא היא, אויב שינוי השם איז מאכט א נפקא מינה, אפילו קבעו ולבסוף חקרו נמי ליפסל, ווייל יעצט הייסט עס א כלי, איז דא א שם כלי אויף דעם, ווייל ס'הייסט א צינור, אויב ס'הייסט א צינור, און ממילא וואלט מען געדארפט זיין careful און און זאגן, meaning מ'וואלט עס געדארפט אנקוקן אז מעיקר הדין גייט דער וואסער דורך א כלי, און און דאס זאל זיין א פראבלעם. זאגט די גמרא, שאני שאיבה דמדרבנן היא, אז די מים שאובין וואס פסל'ט א מקווה פאר ס'איז דא מ' סאה, דאס איז נאר א דרבנן, ווייל בעצם איז דא דא 38 סאה מי גשמים, און נאכדעם גייט מען דא צולייגן נאך פינף סאה מי גשמים, איז די דריי ליגן דאך לכאורה נישט קיין נפקא מינה, איז די מים שאובין וואס פסל'ט די מקווה אינצווישן, דאס איז בעצם נאר א דרבנן און וועגן דעם קען מען מיקל זיין אפילו עפעס וואס איז דא א שם כלי אויף דעם, היות ס'איז נישט, מ'האט עס נישט אריינגעבויט מיט א צורת כלי, meaning ס'איז בעצם נישט דא קיין כלי אפילו עס האט א שם כלי, נישט געפערליך. אמר אי הכי אפילו דרישא נמי. אויב אזוי וואס גייט דיך אן, חקקו ולבסוף קבעו קבעו ולבסוף חקקו, וואס איז א נפקא מינה אויב שאיבה איז נאר א דרבנן, איז וואס דארפסטו חושש זיין אפילו אין די רישא, זאגט די גמרא התם איכא תורת כלי עליו. בתלוש, וכי אין תורת כלי עליו בתלוש. דארט פאר דאס איז אריינגעבויט הייסט עס א כלי, אויב ס'הייסט א כלי איז דאך סוף כל סוף איז דאך דא א גזירת חכמים אז מים שאובין פסל'ן א מקווה, איז אויב מים שאובין פסל'ן א מקווה איז ווען ס'איז דא א כלי בפועל איז נאכדעם בויסטו אריין די כלי איז א פראבלעם, אויב ס'איז נישט דא קיין כלי, ס'איז א מחובר לקרקע, נאך ס'איז מחובר לקרקע איז סך הכל דא א שם כלי עליו, נו, בסדר מ'קען לעבן מיט דעם. דאס איז בסדר. מיתיבי. אויף דעם יסוד אז ייאוש איז קונה. רבי יוסף האט דאך נעכטן געזאגט אז ייאוש איז נישט קונה. אז ייאוש איז נישט קונה, גייט די גמרא יעצט ברענגען א ראיה אז ייאוש איז יא קונה. הגנב הגזלן האנס, א גנב, יעדער ווייסט וואס דאס איז, ער קומט ביינאכט און ער גנב'עט, א גזלן איז איינער וואס גנב'עט אינמיטן טאג אין front פון יעדעם איינעם, א אנס איז איינער וואס גנב'עט און ער לייגט אראפ די געלט. הקדש אן הקדש ותרומתן תרומה ומעשרותן מעשר. אויב ער האט געגנב'עט א בהמה און ער האט עס מקדיש געווען איז דאס הקדש, ער האט געגנב'עט די תרומה, ער האט געגנב'עט טבל, ער האט גענומען תרומה, ס'איז תרומה די זעלבע זאך איז מעשר, איז לכאורה זעהסטו דא אז ווי ער האט דאך נישט געמאכט קיין שום שינוי דא, נישט געווען קיין שום שינוי מעשה, איז אוודאי מוזטו זאגן אז יאוש האט געהאלפן. זאגט די גמרא, ניין. איז אמרי התם איכא שינוי השם, מעיקרא טבל והשתא תרומה, אדער הקדש, מעיקרא חולין והשתא הקדש. פיין. איז געוואלדיג, מ'איז דא דא א שינוי השם. און היות ס'איז דא דא א שינוי השם, איז דער שינוי השם העלפט צוזאמען מיט די יאוש אז דאס זאל זיין א שינוי. אמר רב חסדא, אמר רבי יונתן, מנין לשינוי שקונה די זעלבע לימוד ווי רבה האט געלערנט, שנאמר והשיב את הגזילה מה תאמר לאשר גזל אם כן שגזל לא יחזיר לאו דמים בעלמא בעי שלומי, אז מען דארף געבן דמים בעלמא, פרעגט די גמרא האי אשר גזל מיבעיא למטה גזל גזל אביו שאינו מוסיף חומש על גזל אביו, די הלכה איז אויב איינער גנב'עט און נאכדעם האט ער געשוואוירן אז ער האט נישט געגנב'עט און נאכדעם האט ער מודה געווען אז ער האט יא געגנב'עט, יא, meaning אזוי, איך האב געזען איינער גנב'ענען, און איך בין אים משביע, אשם גזילות, וואס איז אשם גזילות? איך בין משביע, האסטו געגנב'עט? ער זאגט ניין איך שווער איך האב נישט געגנב'עט, קומט ער מארגן און זאגט איך בין מודה, איך האב יא געגנב'עט. איז די הלכה, אה שלומי האט דאך דאס פארגעלערנט. איז די הלכה איז אז ער דארף צאלן, חוץ פון די געלט וואס ער האט געגנב'עט די הונדערט דאלער וואס ער דארף וואס ער דארף צאלן, דארף ער אויך צולייגן א פיפטל, ער דארף צולייגן צוואנציג דאלער, און מיט די צוואנציג דאלער דארף ער ברענגען א קרבן אשם פאר די שבועה, אלס ער איז א בעל תשובה, אז פאר די תשובה process געבט מען אים א דרך תשובה אז ער ברענגט א קרבן און ער געבט צו אביסל מער, און דאס איז די תשובה פאר שווערן פאלש און פאר די גניבה. איז די הלכה איז אבער אויב זיין טאטע האט געשוואוירן פאלש אז ער האט גע'גנב'עט, און די זון קומט מודה זיין אז עכט עכט איך ווייס מיין טאטע, נאך די טאטע איז געשטארבן, יעצט די זון בעצם האלט די גזילה אין די האנט, און ער קומט מודה זיין איך ווייס עכט מיין טאטע האט יא גע'גנב'עט און ער האט געשוואוירן פאלש, די הלכה איז די זון ברענגט נישט די ברענגט נישט די קרבן. און ווי ווייס איך ווייל ס'שטייט אשר גזל נאר דער וואס דו האסט גע'גנב'עט נישט וואס איינער אנדערש האט גע'גנב'עט. זאגט די גמרא זעסט אבער זעט אשר גזל איז נישט איבעריג. זאגט די גמרא האי אשר גזל מיבעי למעוטי גזל אביו שאינו מוסיף חומש על גזל אביו. זאגט די גמרא אם כן נכתוב קרא והשיב את גזילו. וואס דעמאלטס ווייס איך נאר זיין גניבה געבט ער געבט ער א קרן חומש ואשם. אבער אשר גזל למה לי למכתב שמע מינה תרתי. ואיכא דאמרי אמר רב חסדא אמר רבי יונתן פארקערט מנין לשינוי שאינו קונה. שנאמר והשיב את הגזילה, שטייט והשיב את הגזילה מכל מקום. נישט קיין חילוק וואס דארפסטו צוריק געבן די גניבה אפילו עני שינוי, ער לייגט נישט שטיין און ביין, נישט דא אזא זאך שינוי בכלל אזוי ווי ביי שמאי, נישט דא קיין שינוי, א שינוי במקומו עומדת, און ממילא אויב איינער געגנבעט האלץ און געמאכט דערפון א כלי דארף ער צוריק געבן ווייל שטייט והשיב את הגזילה. זאגט די גמרא והכתיב אשר גזל, זאגט די גמרא ניין, ההוא מיבעי ליה גזילה שאינו מוסיף חומש, ואין מוסיף חומש על גזיל על גזל אביו. פיין האבן מיר דא געהאט א מאן דאמר וואס האלט ווי בית שמאי אז. גזל אז שינוי אינו קונה. אמר עולא מנין ליאוש אינו קונה, ווי ווייסטו אז יאוש איז אינו קונה? שנאמר והבאתם את גזול, ס'איז א פסוק אין מלאכי וואס די נביא זאגט דארט אז, נו איז די הפטורה פון וועלכע וואך? וועלכע פרשה? כ'דענק שוין נישט. איז פרשת ויקרא? כ'דענק שוין נישט. ס'איז מלאכי פרק א' ב', און שטייט דארט, די נביא שרייט דארט אן כלל ישראל אז מען ברענגט, מען ברענגט צו בית המקדש ברענגט מען garbage שלעכטע קרבנות, והבאתם את הגזול ואת הפיסח ואת החולה, אז מען ברענגט א גע'גנב'עטע בהמה, א פיסח, מען ברענגט א הינקעדיגע בהמה, א קראנקע בהמה, דאס איז די הביאהו הקריבהו נא לפחתך, גיב עס פאר דיין governor, הירצה, עס וועט זיין גוט, פאר דיין governor געסטו אזעלכע קרבנות? ניין, נאר פאר מיך געסטו, דאס איז די שמועס דארט. ס'איז שענער חתם סופר דארט, whichever פרשה ס'איז אין הפטורה, זאגט ער דארט אז די טענה פון די אייבערשטער איז, והבאתם את הפיסח, פיסח איז א הינקעדיגע בהמה, ואת החולה, ואת הגזול, את הגזול ואת הפיסח ואת החולה. איז טענה חתם סופר, די גנב'סט, די טענה פון די אייבערשטער איז די גנב'סט שוין יא, גנב א גוטע בהמה. ווען די גנב'סט דיך א גוטע בהמה, איז די גוטע בהמה נעמסטו פאר דיך, די קראנקע בהמה וואס דו האסט געגנב'ט האסט נישט וואס צו טון מיט דעם ברענגסטו עס פאר א קרבן. איז על כל פנים, איז שטייט דארט אין פסוק אזוי, והבאתם גזול את הפיסח ואת החולה, ווען מ'נעמט א געגנב'עטע בהמה, א הינקעדיגע בהמה, א קראנקע בהמה, זאגט די גמרא גזול דומיא דפיסח, די געגנב'עטע בהמה איז דומה צו די פיסח, מה פיסח דלית ליה תקנתא כלל, אז דער בעל מום גייט בלייבן א מום און מ'גייט אים קיינמאל נישט קענען מקריב זיין, אף גזול דלית ליה תקנתא, און דער גזול איז אויך לית ליה תקנתא, לא שנא לפני יאוש ולא שנא לאחר יאוש. זעסטו פון דעם אז דער גזול קען מען קיינמאל נישט ברענגן, מוז מען רעדן פון אזא גזול, איז זעסטו אז יאוש העלפט נישט, ווייל אויב יאוש וואלט יא געהאלפן, זאל ער יעצט קענען, נאך די יאוש זאל ער קענען מאכן דא א, זאל ער קענען מפריש זיין א קרבן, זאל ארבעטן. יא, דער דין איז סותר די דין וואס מען האט פריער געזען, אז א גזלן איז הקדש אן הקדש. יא, פשוט קלאר מאכן. די עולם האלט מיט. ס'איז פריער האט מען געזען אז א גזלן איז הקדש אן הקדש, וואס איז דא א שינוי השם פון הקדש. די גמרא לכאורה איז דא דא א סתירה אין דעם. אבער על כל פנים, זעסטו פון דא א ראיה אז יאוש אינו קונה. רבא אמר מהכא וויאזוי ווייס איך אז יאוש איז נישט קונה ווייל שטייט קרבנו. קרבנו ולא הגזול, און נישט הגזול. איז וואס דארף מען האבן דאס? אימת אילימא לפני יאוש פשיטא למה לי קרא, אלא לאו לאחר יאוש, שמע מינה יאוש לא קנה, שמע מינה. פיין, איז רבא ברענגט א ראיה אז יאוש איז נישט גוט ווייל שטייט קרבנו, פרעגט די גמרא, נעכטן האט מען דאך געזען והא רבא הוא דאמר גזול דגזול קרבן דחבריה, נעכטן האט רבא געברענגט א ראיה פון א משכב הזב אז מען רעדט אז מען האט גע'גנב'ט יענעמ'ס משכב, איז אויב אזוי דא רעדט מען אויך דו האסט גע'גנב'ט יענעמ'ס קרבן עולה, אויב דו האסט גע'גנב'ט יענעמ'ס קרבן עולה מוזטו שוין נישט איינזעצן אז מען רעדט דא לאחר יאוש, האסט נישט קיין ראיה, זאגט די גמרא ניין רבא האט צוריקגעצויגן. איבעית אימא הדר ביה, אפשר האט ער צוריקגעצויגן, ואיבעית אימא חד מינייהו רב פפא אמרה, איינע פון די צוויי מימרות איז בעצם רב פפא'ס מימרא און תלמידים האבן עס נאכגעזאגט בשם רבא. אבער על כל פנים, די גמרא איז מכריע געווען אז יאוש אינו קונה. יאוש אינו קונה, און יאוש צוזאמען מיט א שינוי השם, האבן מיר געזען איז יא קונה, א שינוי מעשה איז קונה אפילו אן א שינוי השם, און יא, איז למעשה ווען אונז רעדן מיר קונה מיינט אז מען געבט נישט צוריק די עצם די עצם גניבה, מען געבט צוריק די ווערטער פון די געלט. זאגט די הייליגע גמרא, און עס איז געשטאנען אין די משנה, אז ד' וה' איז נאר נוהג ביי א שור און א שה, עס איז נישט נוהג ביי אלע אנדערע בהמות און חיות. פרעגט די גמרא ואמאי נילף שור שור משבת, מה להלן חייב אף כיוצא בהן אף כאן חייב אף כיוצא בהן. אונז האבן דאך געזען א גאנצע לאנגע סוגיא סוף פון די לעצטע פרק, אז יעדע מאל די תורה זאגט שור אדער יעדע מאל די תורה זאגט שור אדער חמור, מיינט ער נישט שור אדער חמור, לא דיבר הכתוב אלא בהווה. געדענקסט מ'האט געהאט א ריזיגע ליסט פון כלאים און שבת און כל מיני אנדערע הזיקות, כל מיני אנדערע זאכן וואס לא תחסום שור בדישו, פארשידענע זאכן, כלאים, שור וחמור יחדיו, די אלע זאכן האט מען געזען אז לא דיבר הכתוב אלא בהווה, ווען די תורה זאגט שור מיינט מען נישט א שור, מען מיינט א בהמה. זאגט די גמרא, אבער אזוי דא אויך, פארוואס צאלט מען נאר, איינער גנב'ט א שור איז די הלכה מען דארף צאלן פינף אקסן, איז I'm sorry, איינער גנב'ט א שור און ער פארקויפט עס אדער ער שעכט עס, איז דעמאלטס דארף ער קויפן פינף, חמשה תחת השור און ארבע תחת השה. איז פרעגט די גמרא, לכאורה זאל מען ארויסלערנען פון שור אויף כל התורה כולה, פארוואס אזוי ווי שבת, נילף שור שור משבת. זאגט די גמרא מה להלן חייב אף כיוצא בהן אף כאן חייב אף כיוצא בהן, אמר רבא אמר קרא, שור ושה שור ושה שני פעמים, קוק אריין אין די פסוק ווי די עוז והדר איז דא מציין אין די זייט, שטייט אזוי, כי יגנוב איש שור או שה, וטבחו או מכרו, איינער גנב'עט א שור אדער א שה און ער שעכט עס אדער פארקויפט עס, חמשה בקר ישלם תחת השור וארבע צאן תחת השה, פינף אקסן. אנשטאטס א שור, וארבע תחת השה, סא עס שטייט דא אין די פסוק צוויי מאל שור און שה, איז איינער דערפון איז איבעריג, און ממילא איז וואס פארוואס שטייט נאכאמאל שור און שה, to double down אז דאס איז נאר נוהג ביי שור און שה, זאגט די גמרא נו, לאמיר טרייען ארויסצונעמען איינער פון זיי, לאמיר זען ווי מען קען ליינען די פסוק. יא, אמר רבא אמר קרא, שור ושה שור ושה שני פעמים, שור ושה אין מידי אחרינא לא. זאגט די גמרא אמרי האי מייתר, וועלכע איז איבעריג? אילימא שור ושה דסיפא מייתר, די צווייטע איז איבעריג, דנכתוב רחמנא אזוי, כי יגנוב איש, כי יגנוב שור או שה וטבחו ומכרו, חמשה בקר ישלם תחתיו, וארבע צאן תחתיו, נו, דא האט מען ארויסגעשניטן די תחת השה, תחת השור, שטייט תחתיו. מ'קען נישט אזוי זאגן, וועגן אי חזר רחמנא הכי הוה אמינא בעי שלומי תשעה לכל אחד ואחד. ווייל דו ליינסט אזוי וואלט געשטאנען אזוי, אז גנב'ט א שור אדער א שה איז any פון זיי איז דארפסטו צאלן פיר תחתיו און פינף תחתיו. איז תחתיו וואלט איך געמיינט, תחתיו איז דאך א לשון יחיד, איז תחתיו וואלט איך געמיינט אז ס'גייט ארויף אויף די, אויב דו האסט געגנב'ט איין אקס דארפסטו צאלן אנשטאטס די אקס דארפסטו צאלן ניין בהמות, פינף אקסן און פיר און פיר און פיר שעפסעלעך. וכי תימא כתיב תחתיו תחתיו שטייט צוויי מאל, און אויב אזוי חד תחתיו מייתר, איינע פון די צוויי תחתיו איז איבעריג. ניין ס'איז נישט איבעריג, אי מיבעי ליה לדרשה אחרינא. ס'איז נישט איבעריג דתניא. יכול גנב שור שוה מנה ישלם תחתיו נגידין, קען מען צאלן טויטע בהמות וואס זענען ווערט וואס זענען ווערט. וואס זענען ווערט הונדערט, זאגט די זאגט די פסוק, תלמוד לומר תחתיו, תלמוד לומר תחתיו תחתיו, אז דארף זיין אנשטאטס די לעבעדיגע, אה רשי זאגט אז מען רעדט נישט טויטע ממש, גוססים, איז איז על כל פנים, ענדליך, איז איז איז. קא משמע לן תחתיו, עס דארף זיין אזוי ווי אזוי ווי די בהמה וואס דו האסט גע'גנב'עט, אויב דו האסט גע'שחט'ן און געווען א גוטע געזונטע בהמה, דארפסטו געבן א גוטע געזונטע בהמה. נו, איז אויב אזוי תחתיו איז נישט קיין עצה. איז אויב אזוי שור ושה דרישא מייתר, איז אפשר די רישא, וואס דנכתוב רחמנא אזוי, כי יגנוב איש, א מענטש זאל גנב'נען א בהמה, וטבחו ומכרו, דו פארשטייסט אליין מען רעדט פון א בהמה, איז דעמאלטס חמשה בקר ישלם תחת השור וארבע תחת הצאן תחת השה. meaning אסאך מאל די פסוק רעדט נישט אויס די case אינגאנצן אין אנהייב, די case ווערט קלארער צום סוף. איז א מענטש וועט גנב'ענען און ער וועט שעכטן, איז וואס איז דארף איך דיך נאך נישט זאגן, ווייל אין די מעשה איז דאך נישט קיין נפקא מינה. טבחו ומכרו, א מענטש גנב'עט טבחו ומכרו איז גלייך ביי ביידע, דארט דארף מען נאכנישט ספעסיפייען. נאכדעם גייט מען זאגן okay יעצט וואס איז די דין, די דין איז אזוי, אויב די original זאך איז געווען א שור, וועסטו צאלן פינף, אויב איז די זאך אזוי, יא דאס איז בעצם א נארמאלע וועג פון שרייבן, איז טאקע איבעריג. די נעכט רחמנא קען יא אזוי מיר אונז האבן יעצט געזאגט די גמרא ניין אי כתב רחמנא הכי הוה אמינא עד דגנב תרי וטבח דלי איז איך וואלט געוואלט מיינען אז אז מען איז נאר חייב אויב מען האט געגנבעט ביידע ווייל די מעשה פון די גניבה איז שטייט איז די פסוק איז די פסוק מאכט נישט עקסטער איז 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 די איז די רישא איז כולל די אנהייב פון די פסוק וואלט איך געוואלט מיינען אז דווקא ווען א מענטש גנב'עט ביידע און ער שעכט ביידע און ער פארקויפט ביידע אדער אדער איז דעמאלטס איז ער חייב אבער אויב ער גנב'עט נאר איינע נישט. ניין אין די רישא שטייט נישט. ניין, מ'האט דאך יעצט געשמועסט מ'נעמט עס ארויס. אונז האלט מיר דא פון פון יא, דנכתוב רחמנא כי יגנוב איש, א מענטש גנב'עט, וטבחו ומכרו, איז דעמאלטס חמשה בקר ישלם תחת השור וארבע תחת הצאן תחת השה, איז אפשר רעדט מען דווקא ווער גנב'עט ביידע, אי כתב רחמנא הוה אמינא דגנב תרי וטבח דלי, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, טבחו כתיב, טבחו איז א לשון יחיד, לחד, זאגט די גמרא ואימא. עד די, ניין, איז אפילו שטייט די טבחו וואלט איך נאך אלץ געזאגט עד דגנב תרוייהו, אז מען רעדט אז מען האט גע'גנב'עט ביידע, ומזבין להו, און מען האט זיי ביידע, און מען האט זיי ביידע פארקויפט, זאגט די גמרא מכרו כתיב, שטייט דאך א לשון יחיד. לחד, ואימא הוה אמינא, און ממילא וואלט איך נישט געמיינט מען דארף פארקויפן ביידע, ואימא הוה אמינא עד דגנב תרי, מען גנב'עט צוויי, וטבח חד ומזבין חד, ער פארקויפט און מען מוז, מען איז נאר חייב ד' וה' אויב מען האט פארקויפט איינס און מען האט און מען האט גע'שחט'ן די אנדערע, איז נאר דעמאלטס איז מען חייב ד' וה', איז וועגן דעם בעצם דארף מען יא שרייבן אין די רישא, קען מען נישט זאגן, קומט אויס אז ס'איז דאך נישט איבעריג, זאגט די גמרא, או מכרו כתיב, שטייט דאך או, מיינט דער וואלט איך נישט אזוי געמיינט, איז און ממילא קומט דאך אויס אז ס'איז טאקע איבעריג. די שור ושה אין די רישא קען מען עס דרש'נען שור אינו מידי אחרינא לא, זאגט גמרא ניין, ואכתי הוה אמינא עד דגנב תרוייהו, מען קען מיינען אויב ס'שטייט אזוי אז מען דארף גנב'נען ביידע וטבח חד ומשייר חד, או מזבין חד ומשייר חד. אז מען רעדט אז אדער מען האט גע'שחט'ן איינס און איבערגעלאזט איינס, ווייל ס'שטייט דאך לשון יחיד, און מכרו, טבחו, מכרו, איז איז אויב ס'שטייט למעשה נישט אין די אנהייב פון די פסוק אז מ'רעדט פון אדער א שור אדער א שה, איז וואלט איך געזאגט אז מ'דארף גנב'נען ביידע, און אדער איינס פארקויפסטו און אדער איינס האסטו גע'שחט'ן, און דעמאלטס ביסטו חייב ד' וה'. ואכתי הוה אמינא עד דגנב תרוייהו וטבח חד ומשאר חד ומזבין חד ומשאר חד. איז ממילא למעשה נישט איבעריג די שור ושה אין די רישא, ווייל למעשה אויב ס'שטייט נישט די שור ושה אין די רישא וואלט איך נאכאלץ געהאט א מקום צו מיינען אז מ'דארף גנב'נען ביידע. איז אויב ס'איז נאר נישט איבעריג, אלא שור דסיפא ושה דרישא מיעוטא. די גמרא איינס אין די רישא און איינס אין די סיפא איז איבעריג ווייל ס'וואלט געקענט שטיין אזוי. דנכתוב רחמנא כי יגנוב איש שור, איינער גנב'ט א שור, וטבחו ומכרו און ער פארקויפט עס אדער ער שעכט עס, חמשה בקר ישלם תחתיו. פינף אקסן דארף ער צאלן אנשטאטס אים, וארבע צאן תחת השה, און אויב ס'איז געווען א שה איז צאלט ער ארבע צאן, איז אויב אזוי שור דסיפא ושה דרישא למה לי שמע מינה שור מידא אחרינא לא, למעשה זעה איך אז דאס איז אז דאס איז איבעריג, איז ממילא דעם איז צאלט מען איז זעה איך פון דעם אז נאר אויף א שור און א שה צאלט מען ד' וה' מידא אחרינא לא. מארגן איז בעצם א גרויסע בלאט, בעצם וואלט מען געדארפט דא אריינפארן אביסל. פיין.